Үтүө күнүнэн доҕоттор! Бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит мастер-кит методика 19 эрчилбэтиттэн иккис уровеньҥа баар эрчилбэтин обида туһунан. Обида диэн өһүргэнии. Бу өһүргэнии туругун туһунан кэпсэтэр буоллахпытына, доҕоттор, билигин биһиги кыратык өйбүтүн саабынаабытын сааһылааммыт, маннык гыныаххайын кыракый биир эрчиллиини оҥоруохха, ол эбэтэр буоллаҕына эһи хас биирдии киһи бэйэтэ ханнык эрэ кэмигэр, ханнык эрэ сааһыгар өһүргэммит кэмин туһунан умнан кэбиһэр. Ол эбэтэр буоллаҕына, ол умнубутун бу өйүнэн-санаатынан били урукку буолбут өһүргэниитин умнан баран, ол турук үлэлэммэккэ хаалбыт түмүгэр ол обидатын, ол ханна эрэ кимтэн эрэ өһүргэммитин оннук курдук түгэн көһүннэҕинэ, ол аата холобура оскуола сылдьан көрсөр, оннук курдук түгэни эмиэ ханна эрэ эмиэ хатылыыр. Студенныы сылдьан да, ыал буолан баран эбэтэр итинник курдук хатылаан киирэн барар. Гынан баран ол туохтан өһүргэммитин умнан кэбиспит буолуон сөп. Ол гынан баран кини ол туругу куруук бэйэтигэр туох эрэ туһалаах курдук туһана сылдьарын бэйэтэ да өйдөөбөт буолуон сөп. Тоҕо диэтэххинэ, хас биирдии обиданы, ол аата өһүргэниини киһи бэйэтэ эрэ айар уонна ону айбытым диэбэт буоллаҕа дьэ бэйэтэ ханнык туругу ылыммытыттан араас тосхоллору оҥорор. Билигин хаһан эрэ хаамыы инники Бу өһүргэнии туругун билбит сааскытын санаан бараҥҥыт, бу өһүргэнии эһи эккитигэр-сииҥҥитигэр ханна олорорун, хантан ити соччотоһуох иэйии кэлэрин бэйэҕит эккитигэр-сииҥҥитигэр ханна баарын өйгүтүнэн-санааҕытынан булуҥ эрэ. Олору билигин ханна өһүргэммиккин саныыгын Эбэтэр туохтан эрэ улаханнык өһүргэммиккин саныыгын уонна ол өһүргэммитиҥ эйиэхэ төһө улаханый? Холобура, эн бэйэҥ саҕа дуу, бэйэҕинээ аркыра дуу, эбэтэр холобура маннык маннык буолар да, эбэтэр маннык буолар, эбэтэр олох улахан буолар эп туохтан эрэ өһүргэнэрин, туохтан өһүргэнэриҥ улахан туга суох гынан өһүргэнии туругун диэн этэбин сөп. Аны ону булан бараҥҥыт билигин ол өһүргэммит туруккут, ол аата бачча буолуо дьэ баҕар дии, эбэтэр мантан өссө улахан буолуо, туохтан эрэ өһүргэммиккит уонна туохтан эрэ өһүргэнэргит бэйэҕитигэр чуустуйдаан көрдөххүтүнэ, аны билигин өҥүн көрүҥ. Бу өһүргэммитин төһө улахан өҥнөөҕүй? Холобура, араас өҥнөөх буолар, онтон үксүгэр хараҥа оһоҕос өҥнөөх буолар дии. Аһа, онно буоллаҕына маннык гыныаххайын. Холобура, мин тоҕо итини көрдөрдүм диир буоллахпына, киһи бэйэтигэр ыйытык уонна бэйэтин кытта үлэлиэн иннинэ бу өһүргэнии туруга киһиэхэ соччото суохтун дьайарын өйдөөбөт ылыммат даҕаны сөп. Тоҕо диэтэххинэ, бу өһүргэнии туруга холобура биһи тоҕо туттабытый диэн сөп уонна түөт маннык туохтар бааллар өйдөбүллэр. Холобура буоллаҕына, үөрэтии үөрэтии нөҥүө туттаҕын бу туругу Эп өһүргэммит туругу, ол аата кимтэн эрэ өһүргэммитэ буолаҥҥын, ол кинини эн баҕа санааҕын толорор сыаллаах-соруктаах ол нөҥүө туттуоххун сөп. Эп өһүргэммитэ буолаҥҥын атын киһини үөрэтэбин дии саныаххын сөп да, эбэтэр буоллаҕына өһүргэммит өһүргэнэр, ол аата эн миэхэ сыыһа эттин, онон мин эйигин истибэппин диэн турук Ол туругу ким эрэ үөрэтээригин уонна ханнык эрэ өйдөбүлү биэрээригин туттуоххун сөп. Ити биир көрүҥ да. Иккис көрүҥмүт буоллаҕына туох диэн дьону кытта алтыһыыга, ол аата тас социальнай алтыһыыга киһи бэйэтин туругун холобура туох диэххэ сөбүй. Өһүргэммитэ буолан бэйэтин туругун маннык болҕомтоҕо уурдарар. Ону таһынан буоллаҕына араас туох диэххэ маннык мин манна хотуҥмун эбэтэр мин манна тойоммун диэн өйдөбүлү өйдөтөөрү өһүргэнэн кини кытта кэпсэтиэ суоҕун сөп да. Ити иккис. Уонна оттон психологическай турук турук психологическай диибит өһүргэниини холобура. Ол онно буоллаҕына киһи сыыһа-халты тутуннаҕына, ханнык эрэ дьайыыны оҥордоҕуна, ол киһи эн бу сыыһа дьайыыны тутуннун диэн эбэтэр буола мин бу сыыһа дьайыыны оҥоһуннум диэн бэйэтин буруйданан киирэн барыы буолар. Сөп. Ол аата кини бэйэтин куруук жертва позициятыгар, ол аата кини туохтанара мөҕүллүбүт, кини туохтанара саллыбыт, туоратыллыбыт уоннуттан кинини кини куолаһа туохха да ыйааһына уһуоҕун курдук санаан маннык туох диэххэ намыһах таһымнаах курдук көстө сылдьар туругу бу иҥэриммит бу бэйэтэ туохтан эрэ өһүргэммитин кыра оҕо курдук араас боппуруостары быһаарсарга туттуон сөп. Холобура буоллаҕына кыра оҕо курдук диэҥҥэ тугу этиэхпин баҕарабыный? Дьахтар буоллаҕына кыыс оруолугар сылдьар буолуон сөп, эр киһи буоллаҕына уол оҕо оруолугар сылдьыан сөп. Эбэ ити туһунан өссө кэпсиэҕим. Ол эбэтэр буоллаҕына хан улаатан баран сааһынан улахан гынан баран кини ханнык эрэ ыйытыктары, боппуруостары быһаарарыгар, ханнык эрэ түгэни быһаарарыгар кыра оҕо курдук быһаарына сатыыр. Ол аата куттуур да биир маннык быһаарыллыахтааҕы түргэн баҕайытык түргэнник быһаарбакка кини кут туур, туох эрэ нөҥүө, тугу үөрэтэ сатаан, тугу эрэ дакаастыы сатаан, бэйэтин хомойбуттуу, туттубуттуу көрүн нөҥүө ити өһүргэнии нөҥүө быһаара сатыыр. Эп ону били утары киһи холобура кини өһүргэммэтин диэн кини иннигэр сүүрэ-көтө сылдьахтаан курдук оҥоруон сөп. Эп уонна оттон төрдүс көрүн бу итэҕэли кытта сыһыаннаах холобура орто дойдуга киһи олоҕо, таптала барыта туох эрэ дьайыылаах буолар диэн уонна маннык холобура Туохча хөбүй киһи кинин ханнык эрэ киһини сөбүлүү орто дойдуга дьахтар уонна эр киһи көрсөн кэскилин оҥостор буоллаҕа дии. Ол онно били утары киһигин хайдах баарын ылыныахтааххын дьиҥинэ. Ону буоллаҕына ол киһини бэйэҥ өһүргэммит таһымҥар тута сылдьарыҥ Ол аата туох этэй тутаһа бэйэни өһүргэммит таһымҥар тута сылдьарыҥ. Холобура маннык холобур баар эбит. Икки киһи эр киһи уонна дьахтар сыһыаныгар партнерское отношение үксүгэр баар буолар. Эбэтэр буоллаҕына төрөппүт оҕону кытта сыһыаныгар, эбэтэр буоллаҕына салайааччы үлэһитин кытта сыһыаныгар. Холобура, туохтан эрэ өһүргэннэҕинэ, били ханнык эрэ каналын прикрывайдыыр да, эбэтэр буоллаҕына ол өһүргэммит туругун кыайан этиммэккэ иһигэр бэйэтигэр мунньар, иитэр, копи гынар дии. Эбэтэр буоллаҕына холобура ити иһигэр өссө үс үс көрүҥ баар. Ол оннук бэйэтигэр иһигэр маннык ол обиданы тутан хаайа сылдьар буоллаҕына, ол аата кыайан таска этиммэт буоллаҕа дьэ, хаайа сылдьар буоллаҕына кини бастакытынан эгоист эгоист ол аата маннык бэйэтин эрэ туһугар санааны тутуһуон сөп, иккиһигэр бэйэтин эрэ маннык бэйэтин сарбыйар санаалары туттуон сөп эбэтэр кини эппитэ сокуон буоларын курдук нууччалыы эттэххэ тиран курдук түгэҥҥэ эмиэ туттуон сөп диэн ити төрдүскэ итэҕэлгэ сыһыаннаахха сөп. Уонна оттон туох диэххэ сөбүй бу өһүргэнии турук киһиэхэ соччотоһуохтук дьайар. Сөп. Ол дьайыыта буоллаҕына киһи өһүргэммитэ буолан атын дьоннору манипулируйдуон сөп. Ити эппитим курдук, өссө ону таһынан буоллаҕына, кини өһүргэммитэ буолан бэйэтин көмүскэниэн сөп, ханнык эрэ кутталтан да бэйэтигэр туһанар туһалаахтык, эбэтэр буоллаҕына аһары өһүргэнэр буоллаҕына, ол өһүргэниирэ туругар сылдьар буолан инники сыалын-соругун көрбөт кыайан, сыалын-соругун сүтэрэн кэбиһэр, тоҕо диэтэххинэ ол өһүргэниирэ туругар сылдьар эп. Аны туран аан дойдуну барытын буруйдуур, туох эрэ иһин биир претензиялаах буолар. Аны туран бэйэтигэр наһаа элбэх болҕомтону ирдиир буолар уонна куруук ханнык эрэ өйдөбүллэргэ ону оценкалыы сатыыр буолар. Ээ ол үчүгэй, бу куһаҕан итинник курдук туруктары булар. Эбэтэр ким кини куһаҕан, кини үчүгэй, кини маннык диэтэ, ол иһин ол үчүгэй быһыылаах, кини маннык диэтэ, ол аата куһаҕан быһыылаах диэн итинник тэҥнии сатыыр куруук тугура. Аны туран буоллаҕына пессимист буола били тугу эмитэ эттэххэ ээ ол хаһан хайыай, ол хаһан оннук туолуой, күнү быһа ханнык эрэ үчүгэй даҕаны туруктар баар буоллахтарына эбэтэр ханнык эрэ үчүгэй этиилэр, санаалар баар буоллахтарына ону кини өһүргэммит туруга бэйэтигэр иитиллибитэ, уһаабыта бэрт буолан кини ону көрбөт үчүгэйи күнү быһа онтукайын туох да туолуо уоҕа барытын соччото суох өттүн этэр. Аны туран дьахтар өттүгэр үксэ ытамньыйа били хараҕын уут хараҕым уута чугас диэн этэллэр батта дьэ оннук ытамньыйар туруктаах буолуон сөп. Ону таһынан буоллаҕына бэйэтэ туох эрэ миигин эрэ тыыппатыннар диэн бэйэтин маннык оправдайдыы сатыыр маннык турук маннык куруук оннук состояниелаах буолуон сөп. Ону таһынан ити курдук бара турар олох эп. Билигин ити өссө үс үс түөрт көрүҥү этиэм. Урукку хаһан эрэ өһүргэммит туруктарын эргитэн аҕалан санаадаһан холобура били эппитим дии кыра оҕо оруолугар сылдьар бэйэтэ улахан били сааһынан улахан төһө баар саастаах буолуон сөп аҕа да саастаах буолуон сөп, кырдьаҕас да буолуон сөп, эдэр да буолуон сөп. Ол гынан хаһан эрэ туохтан эрэ өһүргэммитин ол киһини көрдөҕүнэ эбэтэр оннук ситуацияны түгэни санаата даҕаны ол ону эргитэн аҕалан санаа да санаа буолуон сөп. Аны туран ханнык эрэ тугу этэй информацияны соччото суохтук бэйэтигэр өһүргэнэн истиит буоллаҕына, ол кини уйулҕатын алдьатан киирэн барар туруктарга киирэн баран кыайан тахсыан тахсыа суоҕун сөп. Дьэ биһиги бу өһүргэнии обида тренажеругар киирэммит итинник турук тоҕо биһи туттарбытын уонна тоҕо өһүргэммит санаабытын били өһүргэммит санаабыт уонна ол турук ыккардыгар туох баарын буламмыт ону көннөрөбүт уонна ол туруктан босхолонобут бу тренажерка һэп. Ол иһин бу эрчилбэҕэ, ол иһин бу эрчилбэ хас биирдии өһүргэнииттэн сыыһа өйдөбүлтэн ол аата киһи кыра сылдьан сорох өйдөбүллэри сыыһа өйдөөн бэйэтэ өһүргэнэр туруктара айан киирэн барар сөп. Ол айбыт туруктарынан кини үйэтин тухары туһанар. Олор биһи манна киирэммит үксүн эбэһээтин эбилиман эбэһээттин Киһи бэйэтигэр оттон бу эрчилбэни, бу ньыманы атыылаһан ылан хас биирдии туруктарын уларытыан, тупсарыан баҕарар буоллаҕа дии. Ол иһин хас биирдии ньыма эрчилбэлэрин ааһан иһэн үлэлиир гына, ол аата бэйэҕэр туһалаахтык туһанар курдук үлэлиэн өйдөөх-санаалаах оннук ылар буоллаҕын дии. Ол иһин буоллаҕына, бу эрчилбэҕэ киирэммит биһиги хаамай инникиннэн ийэни кытта сыһыаммытыгар, аҕаны кытта сыһыаммытын үлэлэһэбит. Тоҕо диэтэххинэ, ийэни кытта холобура ийэ диэн наһаа күндү курдук дии, ол гынан баран дьиэ ыккардыгар сыһыаҥҥа оҕо үксүгэр ийэтиттэн эбэтэр бэйэтиттэн аҕа саастаах киһиттэн өһүргэнэр. Тоҕо диэтэххинэ, кини олоҕо барыта маннык баар сибиликээн буола турар здесь и сейчас буола турар буоллаҕа дии. Оҕо холобура олоҕор уопута суох, ол иһин барытын бу баар курдук ылынар онно кини холобура тугура өйүгэр-санаатыгар баҕа санаатын оҥорбутуа онтукайын бу маннык киниттэн аҕа саастаах киһи холобура киниэхэ үчүгэйи баҕарарын быһыытынан. Эбэтэр сэрэтэр быһыытын оччотоһуох ханан ээ оччотоһуох туоннаах дуу, санаалаах дуу, туруктаах дуу этэн кэбистэҕинэ, оҕо ону барытын сыыһа өйдөөн, ону үйэтин тухары ону хатаан кэбиһэр сөп. Ол иһин ол ол түгэнтэн ыла кини холобура миигин кининиин хомоппута, ол кини инньэ диэн мин хомойбутум уонна ол хомойбутум кэннэ кинилиин кэпсэппэппин диэн санаа-оноо иитэн баран, кини ол бэйэтэ хаһан эрэ сыыһа өйдөөбүтүттэн ол өһүргэммитин, куттаабытын диэххэ дии, кыыһырбытын, уордайбытын кыайан үлэлэспэккэ, ыыппакка онтукайыттан наһаа элбэх эрэйи көрөр. Холобура, ити өһүргэнии туруга улаата бэйэҕин атаҕастаммыт курдук санааттан кэлэр. Аны туран онтукайбыт буоллаҕына агрессияҕа улаата оччотоһуох били негативнай улаата оччотоһуох ньэҕиргэ кубулуйан киирэн барар. Ити барыта өһүргэнииттэн саҕаланар, ол аата маннык сыапачка курдук биир-биир оччотоһуох ньэҕирдэри хоһон киирэн барар бэйэҕэ бэйэн соһон киирэн бараҕын уонна ол турукка киирэн хаалан баран хаста сылы да быһа сылдьыаххын сөп. Тоҕо диэтэххинэ биһиги бу эрчилбэҕэ киирэммит хас биирдии обидабытын тоойуй киһиэхэ наһаа элбэх обидалаах эбит. Бэйэтигэр, ийэтигэр, аҕатыгар төһө да үчүгэй сыһыаннаах буолбутун иһин хаһан эрэ ханна эрэ иһин биир туох эрэ маннык кини утары барбыт санааҕар эбэтэр ону били тылгар-өскөр баарын көннөрөөрү гыммытын эн сыыһа өйдөөҥҥүн онно өһүргэнэҕин учууталгар буоллун, доҕоргор, атаскар, бэл диэтэр бэйэҕэр, олоххо да кэргэҥҥэр туохха эрэ итини бу обида биирдэ үөскээтэ даҕаны сыапачка курдук маннык бара турар эп. Ол бара турдаҕын аайы бу обидаҥ улаатан-улаатан били харааран-харааран киһиэх манна этигэр-сиинигэр иҥэн, кутугар иҥэн кут бааһа буолар. Ол кут бааһа буолан баран дьэ били араас ыарыыбытын барытын үөскэтэн киирэр үөскүүрүгэр онно олук оҥорор холобура эп. Ол иһин биһиги Сотору-сотору бу эрчилбээ киирэммит араас сыыһа өйдөбүллэрбитин, туохха эрэ өһүргэммиттэрбитин барытын киирэн араастан истэхпит аайы биһи уоскуйан, ол ханнык эрэ түгэни уларытаммыт, ол туохтан эрэ өһүргэммит санаабытын, ол өһүргэммит санааҕа сылдьарбыт туохха эрэ туһалааҕын өйдөөммүт, бу эрчилбээ киирэн үлэлээммит тоҕо өһүргэнэ сылдьыыппытын, тоҕо ол өһүргэниини туохтан сылтаан айбыппытын, өйбүтүгэр-санаабытыгар айбыппытын уонна турукка кубулутаммыт ол туругунан туох диэххэ сөбүй, ол туругунан туһана сылдьыбыппытын өйдүүбүт. Эп холобура өскөтүн өһүргэммэт турукка киирдэх киирэбин диир буоллахха, ол ханнык эрэ түгэн кыайан быһаарыллыбатын курдук өйдүүбүн. Холобура, эр киһи уонна дьахтар мөккүһэр дьиэ кэргэҥҥэ ыал буолан баран мөккүһэллэр. Ол мөккүһүүлэрэ куттааһыннаах уонна буруйдааһыннаах. Тоҕо диэтэххинэ, ол ол өһүргэн ол били өһүргэтэр тыллары киниттэн утары киһиттэн истэн баран, ханнык эрэ турукка киирэн, ол обидабыт туругар, өһүргэммит турукпутугар киирэн баран эрэ биһиги тугу эрэ иһитистэхпитинэ өйдүүр курдук ол туһанабыт инструмент курдук бу туругу. Эп Ол аата мин өһүргэммэтэхпинэ диэн холобура диэххэ сөп дии. Мин буолбатах уопсайынан киһи өһүргэ бу өһүргэниини бэйэтигэр иитэ сылдьыбыта ырааппыт буоллаҕына, ол өһүргэнэр турук эрэ нөҥүө тугу эрэ ситиһэр курдук сананар. Холобура, өһүргэммитэ буолар, ону биирэ буоллаан «Чэ миин бырастыыгын маны ыл» диэн сөп да, эбэтэр буоллаҕына били ханнык эрэ туохха диэххэ сөбүй, били бэйэтэ кыра оҕо оруолугар сылдьар буолан, бэйэтэ баҕар салайааччы иҥин буолуон сөп, ханнык эрэ уураах тутуохтуу, ханнык эрэ былаан туолбатах буоллаҕына, онно бэйэтэ личнэй ис-иһинээҥҥи туруга кыбыл били тахсан, өһүргэммитэ буолан сыал-соругу сиппэккэ ханнык эрэ сыһыана суох киһини били өһүргэммит туруга бэйэтин аһара баһылаан кэбиһэн эмоциональное состояние буоллаҕа дьэ эмиэ дии аһара баһыла иэйээн бу барыта эһэ аһара баһылаан кэбиһэн ол киһини кытта тугу эрэ кэпсэтэн тугу эрэ туһалаах оҥоруохтааҕын оҥорбокко хаалыан сөп да. Тоҕо диэтэххинэ кини өһүргэммит өһүргэммитэ буолар. Эбэтэр буола ол өһүргэммитэ буолан тугу эрэ ирдиэн сөп да. Били маарын эппитим дии манипуляция курдук киһи туттар диэн сороҕор эп барытыгар буолбатах гынан сороҕор бу биһи өһүргэнэрбит барыта бэйэбитигэр туох этэй бэйэбит айбыт турукпут буолар. Туох диэххэ сөбүй билиини этиэм эрэ үчүгэй үчүгэйдик ээ маннык бу тугу этэй өһүргэнэр туругу бэйэтэ айан туохха туһана сылдьарын киһи бу эрчилбэҕэ булан ылан уоскуйар уонна бу өһүргэммит туругун ыраастанар. Ол ыраастаннаҕын аайы дьэ, холобур ийэ ийэ туругун кытта ийэбитигэр өһүргэммит ханнык эрэ санаабытын ыраастаннахпытына хаччы канала аһыллар дииллэр. Эп тойдоххуна үп киһи үчүгэй туруктаах эрэ киһиэхэ кэлэр. Төһө даҕаны үп кэлэ үөрүйэҕин иһин Киһи туруга бу өһүргэниитэ, кыһырыыта, уордайыыта суох буоллаҕына, ханна хантан баҕар, хайдах баҕар суумма, хас баҕар суумма кэлэр уонна эн ону оҥорорго өйүн-санааҥ ол оччото суох эниэргийэни ыытан өһүргэммиккэр буолна элбэх эниэргийэни ыытаҕын буоллаҕа дии. Ол ол өһүргэммиккин ыраастаннаххына манна хаҥа туох эрэ хаҥа санааҕар ол эниэргийэни ыытаҕын. Эп ыйытаххына манна ыытар эниэргиэн уонна манна ыытар эниэргийэҥ тэбистиҥнэр. Ол эрэн эн өһүргэнэ сылдьар буоллаххына, бу маны саҥа идеяны, саҥа сыалы-соругу ситэри онно эниэргийэн тугу да укпаккын, эн өһүргэнэргэр ол өһүргэнэргин токкуйдааҥҥын күнү быһа ол иһигэр сылдьаҕын. Ол иһин ыраастан истэҕин аайы манна үчүгэй туох эрэ ханнык эрэ эйгэлэргэр холобур дьону кытта сыһыаҥҥар эбэтэр бэйэҥ кытта сыһыаҥҥар да ханнык эрэ баҕа санааҕар, үккэлээһинигэр, бэйэҥ идэҕэр ситиһиилэр кэлэн киирэн бараллар. Ол иһин дьоннор бэйэлэрин обидаларын кытта ыраастана улаата ханнык эрэ кимтэн эрэ туохтан эрэ хас эрэ сааһыгар өһүргэммитин ыраастанар билигин сатааннар бу мастер-кит методика эрчил обида эрчилбэтин киирэн туһаналлар. Эп ону холобура буллаҕына ыйга биирдэ туттаҕын эбэтэр эн төһө элбэх обидалааххыттан онтон тутулуктаах эп. Бу маны ыраастаннахпыт аайы биһигиттэн биллэн турар чэпчээн туохтаан киирэн барабыт уоскуйан киирэн барабыт. Аны туран бу обида холобура буллаан маннык курдук буолааччы. Холобура эбии хамаанданан үлэлиир буоллахпыт дии. Холобура киһи соҕотоҕун үлэлиир буоллаҕына элбэҕи кыайбат. Онтон хамаанданан үлэлиир буоллаҕына, ол аата хас биирдии тэрилтэҕэ үлэһиттэр бааллар буоллаҕа дии. Эбэтэр дьиэ иһигэр дьиэҥ дьиэ кэргэниҥ хас оҕолооххун, дьиэ иһигэр хас хаскытый оччо хамаандаҕыт буолар буоллаҕа дии. Ол иһин били ким эрэ тугу эрэ гымматаҕына өһүргэнэҕин кини оҥорботох тугу эрэ гымматаҕын курдук. Дьиҥинэ ол кини онно туох да сыһыана суох. Дьиҥинэ ол турук бэйэҕэр баар. Эн бэйэҕэр баар буолан ол туругу аһара ииппитин быһыытынан эн ол турук нөҥүө тугу туһана сылдьаргын били өһүргэммитэ буолан тугуна сылдьаргын бэйэҥ бэйэҕэр туох эрэ били инструмент быһыытынан тутта сылдьар буоллаҕын дии бэйэҥ ону айан бараҥҥын ол обиданы айан баран дьиҥинэ кини онно ол хамаандаҕа баар дьонтон туох да сыһыана суох. Холобура, маннык гынахха балтыбар өһүргэнэбин диэххэ. Өһүргэн да өһүргэн буолабын балтыбар. Эбэтэр чугунан чугас киһибэр кэргэммэр дуу, ийэбэр дуу, аҕабар дуу диэбит курдук да өһүргэн да өһүргэн буолабын тоҕо диэтэхпинэ кини хаһан эрэ миигин туох эрэ диэбиппэр, миэхэ туох эрэ диэбиттэрэ уонна мин санаабын ылымматахтара эбэтэр итинник курдук ханнык эрэ эбэһээт биричиинэ баар буолар эб. Өһүргэн да өһүргэн буолабын, дьигинэ буоллаҕына кинилэр иннисин эппэтэхтэр буолуонна кинилэр оннук да санаабаттар. Эбэтэр оннук санаабыт да буоллахтарына онну умнан кэбиһэллэр. Холобур, эйиинэ санаабаттар диэбит курдук сэ. Тут таһыгар таһаныыр курдук оҥороллор буоллаҕа дии. Биир гынан баран ол өһүргэниим мин айбыт өһүргэниим, кинилэргэ айбыт өһүргэниим. Дьиҥинэ, мин бэйэм ону кытта үлэлэстэхпинэ, мин ол өһүргэнии нөҥүө тугу гына сылдьарбын, бүөлүү сылдьарбын, тугу ситиһиэхтээхпин бүөлүү, хаба, сарбыйа сылдьарбын булан ылабын. Оннук наһаа үчүгэй бу эрчилбэ холобура. Тын Бу өһүргэнии туругун араас ньымаларынан барытынан эмиэ ыраастаналлар. Аһаа, киһи били бырастыы гыннаҕына диэн буолар дии. Ол гынан баран атын киһини кытта холобура бу бу туспа килийиэн олорор, бу консультант олорор диэххэ дии. Ханнык баҕар идэлээх буоллун, психолог буоллун, коуч буоллун, эмчит буоллун, уопсайынан атын киһи буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына эн тугу кэпсии олороргун кини, баҕар, бэйэтэ ханнык эрэ билиитинэ, бэйэтин билиитин ханнык эрэ буолуоттан билиилээх буоллаҕа дии, билиитинэн, көрүүтүнэн, опытыгар олоҕуран эбэтэр эйин курдары көрбүт, чувствуйдаабыт маннык энергиятынан нөҥүө эн маннык буола сылдьаҕын диэн этиэн сөп. Эп, ол эппит онтон эйиэхэ ровно сөп түбэһиэн сөп эбэтэр түбэһимиэн сөп. Ол эбэтэр буоллаҕына били маннык лимону көрүөххэ дии. Холобура лимон кожурата баар батта. Ол кожурата ол эппиттэрэ буолар. Эп. Онтон иһэ, иһэ аһа ол эн бэйэҥ киэниҥ буолар. Холобура буоллаҕына билигин маннык диэн этиэххэ бу обида киһи туу иһигэр хайдах дьайа сылдьарый диэн билигин лимон ыллым диэти эһи билигин хараххытыгар представляйдаан көрүҥ наһаа үчүгэйдик лимон мас лимон үүнэн турар лимоннар онно эн тиийэҥҥин биир лимону илиигинэн наһаа үчүгэйдик быһан ылаҕын Эп быһан ылан баран остуолга уураҕын уонна наһаа үчүгэй быһаҕынан бу лимону хас да долькаҕа быһаҕын. Ол быһа турдаххына лимон суоктара, уулара дии эйиэхэ маннык бырдаҥнаан ыһыллаллар холобура ээ. Ол ыһыллыбытын кэннэ эн маннык арыйдыҥ бу лимону быспытыҥ дии уонна биир дольканы ылан айаххар угаҕын. М бу уктум Дьэ, билигин тугу чувствуйдаатыгытый эһиги? Билигин эһиги туоххутугар айаххытыгар силгит мунньуһунна уонна бэл диэтэр лимон амтана кэлэн буолуохтаах батта дьигинэ манна туох да лимон суох дии. Ол эбэтэр буоллаҕына мин тугу кэпсии олорорум ол аата ким баҕар, ханна баҕар, тугу баҕар иһиттэххинэ эйиэхэ эккэр-сииҥҥэр барыта итинник дьайа сылдьар. Онтон эн туохтан эрэ өһүргэммит буоллаххына, ол өһүргэнииҥ итинник олорор. Ол гынан баран эн ол олорорун бэйэн аахайын ыраастаммат буоллаххына, онтукай өссө элбээн иһэр. Ол элбээн иһэр түмүгэр били бу өһүргэнииннэн туттаран элбээн киирэн бардаҕына, оттон араас ыарыыларга кубулуйар буоллаҕа дии. Ыарыылар үөскүүллэригэр киниэхэ били үчүгэй почва буолар диэххэ сөп. Ол эбэтэр дьону кытта холобура баран иһэн кэпсэтэҕиппит да, кими эрэ кытта көрсөн кэпсэттэххинэ кини туох хонуннааххын диэн баран дьэ үчүгэй кэпсиир да Үчүгэй, маннык маннык баран кэллим, итини иһитистим, маны иһитистим, инник баар эбит, саҥа оннук баар эбит, хата ону ыламмын туһанным эбэтэр итинник курдук наһаа үчүгэйдик ону-маны кэпсиирэ улахатын киһи дии. Онтон холобура били энергията да атын, кэпсиирэ да атын, хараҕын уота да атын, көрө-истэ сылдьара да атын, хайда эрэ киһи астынар киэҥник аттыыр баар буоларыттан дии. Онтон иккис киһи Туох хонуннааххын диэтэхинэ, дьэ саҕаланар: хаһан ыалдьыбытын, туохтан өһүргэммитин, кими кытта этиспитин, кими кытта үөхсүбүтүн, кими сөбүлээбэтин, тугу сөбүлээбэтин, ханнык туох буола турарын, чэ барыта соччото суох сонуннары кэпсиир. Холобура, биһи икки киһини көрдүбүт дии. Ол эбэтэр бу киһи бэйэтин ис туруктарын Аһаа, ыраастан сылдьар киһи буолан оннук ыраас буоллаҕа дии, эбэтэр былаан кини айылҕаттан эрдэттэн кэнниттэн ханнык даҕаны оччотооҕу түгэннэр баар буолбуттарын иһин кини ону кэпсии үөрүйэҕэ суох, ол аата кини бэйэтин кытта дьарыктанар киһи. Ээ, онтон бу буоллаҕына олох бэйэтин кытта дьарыктаммат, маннык буолуохтаах олох диэн санаан сылдьар киһи. Ээ, ол иһин буоллаҕына эһи маннык буолартан төлөрүйүҥ, куруук маннык буолуҥ холобура үчүгэй өттүгэр тардыһыҥ, онно бу мастер-кит ньыматынан дьарыктаннаххына, холобура бу обидаҕа киирэн дьарыктанарга түргэн 15 мүнүүтэ иһигэр эн ханнык баҕарар обидаҕын кытта үлэлиэххин сөп, ол курдук түүн буоллун, күнүс буоллун хаһан баҕар үлэлии тураҕын. Ээ, биһиги бүгүн кэпсэттибит өһүргэнии обида тренажерун ылаат эрчилбэтин туһунан аныгыскы кэпсэтиэхпит образ тренажер туһунан. Аһа, ол иннигэр этиэхпин баҕарабын бу хас биирдии киһи холобура биһи урут эмиэ били уруу туруккаттан кыраһыдьаххыттан элбэх хомойууҥ элбэх буоллаҕа дии өһүргэнииҥ да элбэх, хомойууҥ да элбэх. Ол эрэн ол ону бу маны иһитиэхтээхпин уонна бу тугунан туруктар миэхэ иһин биир туохха эрэ туһалаахтар этэ диэн санаа кэлэр буоллаҕа дии бу таска. Аһа онтон ис-иһигэр дьэ кутуҥ бааһырар кэмэ ол онно саҕаланар. Холобура хас биирдии киһи бу төрөппүт диэххэ дии, биһи бары төрөппүттэр буоллахпыт дии. Төрөппүттэр уонна уопсайынан оҕото да суох буоллахха, кэргэнэ да суох буоллахха, оҕо тохто сылдьар буоллаххына, бу туруктары, өһүргэнии туруктарын ыраастанан саҕалаан киирэн бардаххына, эн аттыгар баар дьоннор уларыйан киирэн бараллар. Эйгэн уларыйар, ол аата эн бэйэҥ салгыныҥ, бэйэҥ кутуҥ ырааһыран киирэн бардаҕына, били күн сарсыардатыгар батта ол курдук киһи ырааһыран киирэн барар уонна ол хардаҥатынан атын дьоҥҥо бэссэн киирэн барар. Холобура, сырдык киһи иһэрэ көстөр. Но кини хараҕа атыннык көрөр буоларын били хайдах эрэ көрөҕүн дии. Холобура, эһи бары көрөргүт буолуо, автобуһунан айаннаан иһэн эбэтэр уочаракка иһин турдахха Аһаа, били хайдах хомойон хаалбыт таһа наһаа үчүгэй, ол гынан хараҕа хомойон хаалбыт да ити кут бааһа ити барыта кута баастаах буоллаҕына ону киһи төһө даҕаны кистии сатаабытын иһин тылын, өһүн, бэйэтин тас көрүҥүн уонна бэйэтэ тутта-хапта сылдьарыгар барыта олорон көстө сылдьар. Ол иһин буоллаҕына бу аныгы ньыма холобура ситим нөҥүө кэлбит ньыма, психологическая саморегуляция ньымата биһиэхэ наһаа барсар. Ол иһин ити бу кэпсиибин, ипсиибин уонуттан ыҥырабын мастер-китынан ньыманнан дьарыктанар дьоннор наһаа элбэхтэр. Кимиэхэ эрэнэргитинэн, ким эһиэхэ чугаһынан ыламмыт туһанаҥҥыт, атыылаһан ылан туһанаҥҥыт, бэйэҕит олоххутун тупсарыҥ диэммин баҕа санаабын тириэрдэбин. Көрсүөххэ дылы.